Jo umuntu tokora navuga ati uyu kabisa ngira ni Kidumu shajora we Kidumu arazi kurimba cyane indirimbo z'urukundo dufate nk'iy'urukundo me abana me nk'iy'urukundo nyene opera mini urumva ije imininzi ko ari bujya bujipo bujya bugonga bujya bugufi sa ko opera naho muranumva bajya muntu bamopera umva bamubazi sinzi ko ari kubaga kajya kajipo cyende bati baga mini baga imini Diva. Hello guys, ndasubiye kubaramutsa inshuti namwe bakunzi ba Ndaho TV. Kundi uyu nundi mwanya tugarutse n'ikindi gikorwa tubonye umwe mu baririmbyi kazi bamaze imisi babikora neza cyane yitwa Diva the best. Amaze imisi avugwa no mu bintu byo gufungwa aho yari mu bantu bashoboye kuvuga ko adakunda bahungu bo muri no Kamenge kinama buterere kuko yarabaye impori bimushikana ahandi hana ariko akaba yarasavye imbabazi arasaba ikigongwe imbere y'amakungu akavuga ko atazobisubira no munsi arahabona turamubonye ahantu tugushumye kumwegera mbe turaronka umwanya wo kuvugana nawe reka tugerageze kugira dushobore kumenya ico dukora twagiye cameraman. Yes, uyu ni Ashley ni Diva the best. Ashoboye kwiruka ariko uko biri kose attention cameraman tubanza gutera hoti Diva gute Diva cameraman banzu zimye ntuzimye ariko ntuzimye cameraman gute akoze iki cameraman wacu Diva ngoma ndakuramutse gusa turamukanye basi ni sawa ni warunkumbuye none sawa ni sawa neza yego long time Diva mtu wangu jenda napenda basi relax tuongee kidogo dakika mbili tu mbona mnanipiga surprise jamani wajipitia zangu nikaona mtoto mzuri mtu ambaye yuko kwenye industry kwa mfaka kazi nzuri kasema acha niongee naye mawili au matatu au si ariko si byiza vraiment so naberewe ariko thank you umunwa thank you bari gusigaye utesa watusigaye afisa amafaranga no ni bisanzwe uko nyene vraiment bo Diva relax utupatie dakika kichache tuweze kuongea basi nta kibazo ko mwamaze kumvumbura ariko si byiza vraiment kandi mudosubire no si superstar no oya hari gihe uvumbura umudeja nkubana nibereho ndiko nde ngize ukuri mfise ibibazo byinshi nari naraguteguriye kuva mu ndwi iheze n'icenda kuronkana ariko nabigendanye winyitege vraiment uri ready ndirede ko none basi kutari wanteguje mbari ati no munsi tubonana ukuntu sirega sinari kukwankira narakwandikiye hana nsigaye ko dupanga umunsi gusa none ko tutarindira ngo tupange reka tuca tupanga duhejeje ikiganiro Diva tubanye tugushimire kuri jewe niteka ndonse gusubira guhagararana nawe kuronka akakanya ko gushobora gukorana nawe ndagushimiye cyane merci nongera nsaba nejo nahige ejo ndagukeneye uzosubire kunyitaba ndugu yangu ngira ikibazo me wanteguje tuvuhejeje tuca dutegura sivyo Diva tugende iki kibazo ca mbere umaze kubona interviews nyinshi iwa zawe ariko nagiye ndonka commentaire biciye ku ma status yanje no ku mbuga zanje mu gihe navu bari bansabye gukorana nawe bakanantuma kubaza ati turashaka kumumenya wese Diva wese mu buzima busanzwe Diva neza na neza yiswe gute n'abavyeyi Diva izina ryiwe ry'ukuri ni Divine Kezakimana. Okay, Divine Kezakimana kubera iki Diva the best? Diva the best navuga ko ari izina ry'ubuhizi. Kirundi kiragora benshi iyo uvuze ubuhizi bushatse kuvuga iki? Izina basi dufate ry'akazi urazi ko ndumuririmbyi kazi ni ryo zina renkoresha. Yeah. Diva yavukiye hehe? Diva yavukiye Gitega muri Mutaho. Gitega cha ruguru? Yeah. Uri wacu? Yego. Jari wumvise ko wumva ko ufise ingufu zo guhonyora muri studio bwa mbere kugira ushobore gukora indirimbo yiwawe? Nibaze yuko ni guhera kera nuko gusa ataburyo nari bwaronke ni ibintu bindimo kuva kera kuva nkiri umwana muto cyane. Diva
umuhungu wa mbere yakudraze umaze kwitwa umuririmvyikazi? No. Kuva ntanguye kwitwa umuririmvyikazi nizere yuko yabarandaga ariko nta mwanya wabyo mfise, nta nuwo mfise tugendana canke no oya. Gabo ndi hororondero wo mugendana gihororondero mukundana mugapanga imigambi wo mugendana? No, si ujya nyene tugendana niwe tuba dukundana tugapanga imigambi ibintu nk'ibyo. Nikihe kintu kigira gatatu kenshi ukora iyo vyutse? Ikintu kigira gatatu ukora iyo vyutse kenshi? Kigira gatatu iyo mbyutse mu gitondo? Ingene kwanza iyo mbyutse je mu gitondo icyambere kwanje je nshaka icya gatatu. Rero icya gatatu bisimbo vyumvire mu mutima ucu simumbwira icya gatatu. Icya gatatu je ndavyuka kwanza nkinjira muri douche. Icya gatatu uba watanguye iki niki? Baratanguye gufata telefone. Gusenga wavyibagiye? Gusenga none yo gusenga byo byurumva ni ngombwa sinzinda kubishiramwe. Ya umuntu akubwiye kuri perfect wo vyakira gute nka diva? Ndavyakira nyene komeye nibisanzwe nyene. Uwo kubwira umufanzi yo kwandika ubunyene muri commentaire ati ngirira kapera yikindirimbo ukunda. Kapera wamugirira niki ndirimbo yahe mu ndirimbo zawe? Indirimbo zanje ndakunda indirimbo yanje yitwa Ndagukunda. Nanje renyereka ko nkunda sha. Ibaravuze mwash yuko utankwiye baby ariko je nzigituma unkwiye baby I am unstoppable kuko nimeshanata ndibaze ko ari ibyo bro. Umeshanata kubatumva Igiswahili bumvise umeshanata washaze kuvuga? Nimeshanata yani narashitse yani nashitse simvaho yani. Munyagitega ari Kirundi haguma hajamo yani. Ya ndi munyagitega ariko kubera impamvu ukunda Ndagukunda ni kuki? Ni kubera ariyo ndirimbo yanje novuga ko vraiment ndayikunda. Niyo ndirimbo ni indirimbo yanje ya kabiri me ndayikunda cyane. Umaze guhomba ikihe kintu kuva aho ubereye umuririmvyikazi? Kuva mbere mu muririmvyikazi shani baze ko ataco kuko urabona ko naragira no ku rwego rwa kure ndacari underground nibaze ko ntaco vraiment ariko birabaho mu buzima. Bazi ikibazo kimwe uzi inyishu yacu cyo ndakubwira umuntu aza kukikwishura wowe. Kubera ko ukunda kwambara ku gasakoshi. Agasakoshi ciyishure wowe nyene rero? We akubwiye cyane nakubwira ukishura ni wowe ntoye kucishura. Nogere ntacyo nzinyishura we. Uracishura kuko nakubwiye ndatora umuntu acishura ni wowe ucishura cishure kujya ukizi kuko uramaze kubona igituma ndakambara kenshi. Ya, uragakunda. Merci. Wabitoye? Diva. Mbeshe Diva. Reka tugere n'utundi tubazo tubiri twanyuma kumbure tutateguwe ariko dukenewe. Diva urakurikirana cyane umuziki w'u Burundi muri rusange? Ego ndawukurikirana ko naje ndawukurikirana cyane. Bari amazina yose ya Big Fizzo? Amazina nyakuri ya Big Fizzo? Amazina nyakuri jenzi ko yitwa Mugani Desire. Sad bafise album zingahe? No. Yeah. Bface arafise collab ari kumwe na Big Fizzo. Yitwa gute? Ni indirimbo yande? Urazi rero nakubwira ko abasani bo mu Burundi ya ndabakurikirana cyane me hariho nk'abantu hariho nka Bface nka Satbi n'abandi nyeme usanga nkurikirana cyane n'abandi usanga nakurikirana cyane. Gira abantu batatu kurikirana cyane nabahe utibeshe? Abantu nkurikirana cyane batatu ndakurikirana na Fizzo nande na ndamwibakiye batatu ugeze kuri wa mbere. Sawa Estanisha wa gatatu Masterent. Uno munsi umuririmbyi ubona ko mukuranye collab yoherwa kurusha abandi bose n'uwa
je umuntu tokora navuga ati uyu kabisa ngira ni Kidumu Bido yakibuganiza wojyoherwa muririmbye indirimbo ifise siji yahe urukundo kurira kugira iki Shazora we Kidumu arazi kurimba cyane indirimbo z'urukundo dufate nk'iy'urukundo me abana me nk'iy'urukundo nyene muririmbanye donc mugiye mu rukundo na Kidumu ariko biciye mu ndirimbo biciye mu ndirimbo mukasa n'abari en couple nyene biciye mu ndirimbo none ibintu by'umuziki ya ville akaririmbo k'umuririmbyi atari diva the best sivyo ukunda cyane nakahe nakandi ndakunda indirimbo ya Estanish bagute aisoe mimi kwanza irore ikwigisha iki ijya ndirimbo bya ndirimbo nko je kwa ntari mu rukundo no ariko nko bantu bari mu rukundo vraiment bya ndirimbo ni too much warujamo nazo bari too much kabisa ndazi biraza nibindi mbariza ikibazo kimwe abafana bawe kimwe gusa bebasha ndababaza akabazo kamwe murana bamvumbuye bano bantu banyu so sinzi ko ari abantu bari bashaka kumbona sinzi ko ari abantu bamaze kunyumva bakavuga ati turakeneye kumubona uyo Diva the best ninde mbega ameze gute mbega asa gute ni jewe rero Diva the best sinzi ko mukunda kuba ndinga imbere yanyu sinzi ko mukunda n'undi munsi ko tuzogenda tubandanya tuganira yandi batani hehe bishira muri commentaire genda za kujya kuzisoma mali ja muri commentaire wandike inyishu y'ikibazo baje ati muraryohewe kubona mumubona imbere yanyu canke mwifuza ko vyobandanya ko muguma mubonana kandi munayaga arakunda abakunzi gwiwe Diva ikibazo kimwe ntakubaje ubona ko wogenda ukivuze ko nica ayo pardon umviriza none ndababwira ati uko indirimbo nshashe iri mu nzira mesi ndababwira mwashaka kujya kuri channel yanje ya YouTube ni Diva the best mukaba muragira subscribe hajya kugira ngo ikintu ni cyaje uwa mbere kukiro na Instagram ni Queen Diva Twitter minasema tu Instagram Twitter nayo ntibakurabe oya nibandabe nakibazo Facebook ari kurahari Facebook ndahari ni Divine Keza Kimana Divyo bavuze opera mini bavuze iki bavuze opera mini urazi opera nk'ijambo ndaryuvamo opera no just sigura yawe ucu gyumva me opera just ko opera nye opera brava ja ambaje kinusisha opera na mini ubivyumva mwiki byose mini urumva ni kakajipo gamwe kagufi kopera rero umva je sinko bagapasura nuko ari kugira iki okay bidusigurire bien bavyumve neza opera mini uko bisiguye wewe nka Diva pana nk'abandi kandi bakumenyere opera mini je vraiment mumbabari agenda kunda gutera inkuru opera mini urumva ije imini nzi ko ari bujya bujipo bujya bugonga bujya bugufi sa kopera naho muranumva bajya muntu bamopera umva bamubazi je sinzi ko ari kubaga kajya kajipo je ndibaze kubaga mini baga imini Diva nitwovana twabanye neza tugushimire cyane ariko twongera tuguha nikaze kuri Ndaho TV kugira ubashe kuzura dutembera dutera iteka tuze turaryoherwa iyo turi kumwe nawe vraiment agenda shimye naho mwamvumbuye ariko si byiza kandi nuzokongere vraiment man ndashimye cyane abakunzi ba Ndaho TV mubandanye mukurikiranira ibiganiro byacu gwacu twese kandi ndabashimiye cyane Diva merci kuntera iteka kwindi ncuro nagenda shimye cyane thanks so much bakunzi ba Ndaho TV nkuko bisanzwe nta kindi twama tubasaba atari kudushigikira kudusupportinga nkuko mubizi tubandanya gugerageza ivyo dushoboye mu nzira zose dushoboye kwegera abariko barakora cyane ndetse n'abafisi impano zigiye zitandukanye umutwe kumwe na Diva the best umuririmbyi kazabikora neza cyane tukaba mwari kumwe kuri micro ni MC Andy inyuma kamera ni Dosi gira subscribe like share na commentaire zanyu zirakenewe cyane kugira tubandanye kumenya vyinshi mu kudukosora no mu kudutera intege merci beaucoup ciao ciao